Aleluya. Mersi Segner. Aleluya. Eski lepep de Die inn pre? Amen. Eski zot inn pre pou konkerir? Amen. Amen. Les nou regagn nou plas. Aleluya. Zot kone, laparol de Die, li tre, tre kler lor seki Bondie anvi fer pou so zanfan e pou so legliz. Amen. Se kelke semenn, kelke mwa ki'nn pase, mo krwar ki zot inn tann boukou kiksoz. Mem kan mo'nn la, mem kan mo pa'nn la, zot inn tann laparol de Die. Amen. E mwa, mo krwar, mo konvinki ki Bondie inn anvi amenn so legliz dan enn lot nivo. Amen. Zot trouve kan nou regard otour de nou, kan nou regard lemond kouma pe ale, kan nou regard lesoz ki pe pase dan se mond aktiel, nou realize, nou konpran ki Bondie pe anvi fer enn lot kiksoz. Amen. Mem tou seki pe pase andeor, nou krwar ki se inikman lagras Bondie ki pou amenn nou pli lwin. San lagras Bondie, nou pa pou kapav al delavan. Me avek lagras Bondie, mes frères, mes sœurs, nou pou enn pep ki konkerir. Amen. La kot nou poz nou lipie, nou pou posed leterin. La kot nou pou poz nou lipie, nou pou posed sa teritwar la pou nou Bondie. Amen. E mwa, mo krwar, mo konvinki, nou tann li dan lepase, nou ankor tann li, me zordi li enn tipe mwins e li pa partou. Kot ena bann sign, bann mirak, bann prodiz ki pe et opere par lame pwisant de Die. Kan nou lir Labib depi Lansien Testaman, nou trouve ki Bondie, li enn Bondie ki azir. Nou trouve ki Bondie inn toultan fer bann mirak. Bondie inn toultan konfirm so parol par bann sign, par bann mirak, par bann prodiz. E zordi, mes frères, mes sœurs, nou tann boukou legliz kot lame Bondie pe azir. Nou tann boukou legliz, kouma Samuel pe dir, a lexteryer, kot nou trouv bann mirak, bann prodiz pe opere dan lamezon de Die. Me les mwa dir ou, mes frères, mes sœurs, lamezon de Die, se la kot nou rasanble. La kot lepep de Die inn reini, mes frères, mes sœurs, Bondie li la e Bondie li pre pou azir. Amen. Die inn dir nou al partou lemond, al pres so parol. Li dir, vwasi bann mirak ki pou akonpagn zot. An mo nom, zot pou sas bann demon, zot pou geri bann malad. Mo pa tro tann zot. Amen. Bann sign, bann mirak, bann prodiz pou toultan konfirm laparol de Die. Amen. Nou pa zis pres enn parol. Korintien 1, 4. Li dir, 1 Korintien sapit 4, li dir nou koumsa, ki laparol de Die, levanzil, le rwayom de Die, li pa an parol selman, me li an pwisans. Levanzil, se enn demonstrasion de la pwisans de Die. Levanzil, se enn bonn nouvel. Bondie kapav. Amen. Bondie ankor azir. Amen. Bondie ankor fer kiksoz, mes frères, mes sœurs, si selman nou krwar. Amen. Me kouma nou fek tande se matin, si nou krwar, nou pou trouv laglwar de Die. Me tre souvan nou krwar, me nou trouv tigit laglwar de Die. Nou trouv li mins, oubien nou trouv li lezot plas, nou trouv li lezot legliz, nou trouv li dan lavi lezot dimoun, me nou pa trouv li dan nou lavi. Me Labib dir nou, si nou krwar, nou pou trouv lame Bondie. Amen. Si nou krwar, nou pou trouv Bondie azir. Si nou krwar dan laparol de Die, mes frères, mes sœurs, Die pou konfirm so parol par bann sign, par bann mirak, par bann prodiz. Mem si ou pe priye dezane e dezane, ou pa ankor trouv mirak ki ou pe atann, mes frères, mes sœurs, poz ou lakestion, ena enn kiksoz ki petet ou pa pe fer korekteman, se sa ki pe anpes ou gagn ou mirak. Se pa Bondie ki fer erer. Se pa Bondie ki mal dir. Se pa Bondie so parol ki ena enn erer. Me se nou kelkepar ki nou fayir a kelkesoz. Eski zot la mem la? Zot kone nou ti lir dan Actes des Apôtres, chapitre 2, verset 42, kot bann disip ti pe persevere toulezour. E enn bann kiksoz ki nou ti gete, sete lapriyer fervant di zis. Labib dir nou, kan nou priye avek ferver, kan nou priye avek determinasion, e zot pou trouve, mes frères, mes sœurs, ki li mwa, ki li ou, nou tou imin, kan nou koumans priye, kan nou koumans devoue pou les choses de Dieu, Nou vreman koumanse tou fe, tou flam. Me ariv enn moman done, kelke semenn pli devan, kelke mwa pli devan, ena enn ti refrwadisman. Pa tann zot? Ena enn ti ralantisman. Kifer, me frer, me ser? E letan nou ariv lor sa ralantisman la, me frer, me ser, sa vites ki nou ti pe ale la, e nou ti pe atann, nou ti pe krwar pou trouv enn mirak, sa ralantisman la, li ralanti tou kiksoz, li ralanti mem nou mirak. Legliz, me frer, me ser, li bizin enn legliz sirnatirel. Amen. Legliz, me frer, me ser, li bizin le royaume des cieux sur terre. Amen. Legliz, me frer, me ser, li bizin enn plas kot dimoun pe akourir, pe vini, parski zot swaf de la prezans de Die. Amen. Li bizin enn plas kot bann dimoun pe galope, pe vini, parski zot pena solision ayer. Amen. Parski lasel solision, lasel repons, se nou Bondie. Amen. Se laparol de Die. Die dir li pou konfirm so parol par bann sign, par bann mirak, par bann prodiz. Me frer, me ser, petet ou pe fer bann lexperyans avek Bondie. Petet ou pe viv bann kiksoz avek Bondie. Petet ou pe trouv bann mirak. Petet ou pe trouv bann prodiz. Tou le lindi, mardi, merkredi, ou pe konte mem. Zordi, mo'nn trouv tel mirak. Zordi, mo'nn trouv tel, tel, tel mirak. Les mwa dir ou, me frer, me ser, ledwa ou lame, ledwa ou lipie, pa pou sifi pou konte ki kantite mirak Bondie pe fer. Amen. Me, me frer, me ser, pou ki legliz li penetre dan sa nivo la, ena petet kelke soz ki nou'nn rate kelkepar. E akoz nou'nn rat sa kiksoz la, legliz pa pe bouz plennman. E si, me frer, me ser, nou vreman fervant, ferm, determine pou trouv lame Bondie dan lot nivo, me frer, me ser, nou bizin kontigne determine pou persevere. Kar Die, li le remunerater de ceux qui le cherchent diligemment. Amen. Kan nou resers lafas de Die, kan nou sers lafas de Die, Die pou devwal sa fas. Amen. La prière fervente du juste, li ena gran lefikasite. Me frer, me ser, kan ou priye, kan ou priye, kiksoz bizin arive. Amen. Amen. Kan mo priye, kan mo adres mwa avek mo Bondie, sak mo, sak parol ki mo dir, Bondie li tande. Amen. Sak mo ki mo dir, Bondie li ekout mwa. Napa krwar, napa aksepte, napa krwar kan kikenn dir ou, kan ou priye, parfwa Bondie, koumadir, li pa pe ekout ou lapriyer. Li petet koumadir, me Die, li toultan ekout ou lapriyer. Amen. Me eski, kan nou priye, kan nou priye, nou adres nou a Die, Die ekout nou lapriyer. Me eski twa, to ekoute kan Bondie koz ar twa? Die ekout nou lapriyer. Me kan Die ekout nou lapriyer, li donn nou instriksion pou nou resevwar seki nou bizin resevwar. Me eski nou, nou ekoute kan Bondie koz avek nou? Eski nou, nou ekoute, nou tande e nou pran linstriksion ki Bondie donn nou? La prière fervente du juste, li ena gran lefikasite, me frer, me ser. Bann sign, bann mirak, bann prodiz, me frer, me ser, li sipoze abonde. Nou ti koz osi lor lakominion fraternel. Lakominion fraternel, se pa zis nou zwenn, nou anbras nou frer, nou ser, nou dir ali mo kontan twa, oubien nou partaz enn repa ansam, oubien nou dialoge ansam, oubien nou exorte, oubien nou partaz laparol de Die ansam, oubien nou sante, nou adore ansam. Li pa zis sa, me frer, me ser. Li bizin desann pli lwin ki sa, li bizin desann dan leker. Se pa zis nou zwenn, nou pe lev lame, nou pe priye, nou pe adore, me frer, me ser. Me linite dan leker, li inportan. Linite de lafwa, li inportan. Kan pena linite dan legliz, me frer, me ser, Die pa kapav azir. E pa zis linite ki konte, lamour osi, li bizin manifeste. Li pa zis nou koz lamour. Li pa zis nou exort lor lamour. Li pa zis nou ansegn lor lamour, me frer, me ser. Li pa pou servi nanye. Li pou kouma enn sinbal ki retanti si nou pa viv lamour ki nou koze. Amen. Eski zot dan mem la, me frer, me ser? Nou bizin viv seki nou dir. Nou bizin viv seki nou dir e dir seki nou viv. Kan nou koz lamour Bondie, mo pa zis la pou exort lor lamour Bondie, mo bizin kapav viv lamour Bondie momem. Mo bizin kapav experyans lamour Bondie. Mo bizin kapav gout sa lamour ki vinn du Per la. Mo bizin kapav, kouma Labib dir mwa, mo pa kapav dir mo kontan Bondie si mo frer, si mo ser, si enn imin ki akote mwa, mo pa pe kapav kontan li. Eski zot lamem la, me frer, me ser? Si nou pe lev lame, nou pe dir nou kontan Bondie, Die ki nou pa trouve, me seki nou trouve, nou pa kapav kontan. Me frer, me ser, linite, li inportan dan legliz. Lamour Bondie, li inportan. Li pa kapav nou tou inn asize ansam, me sannla la ena kiksoz kont lot la la, lot la la ki ena kiksoz kont sannla la. Me frer, me ser, la kot pena lamour, la kot pena linite, lame Bondie pa pou kapav azir. E mo poz mwa mem lakestion, kan pena lamour, kan pena linite, eski Bondie pou prezan? Enn lot kiksoz ki nou ti koze, se, me frer, me ser, la fraction du pain. La kot Die inn etabli enn alians avek son pep. Kan Bondie inn etabli enn alians avek son pep, Die zame li pou fayir a so lalians. Kan li'nn dir kiksoz, li pou fer li. Kan Bondie inn dir, "Mo'nn angaz mwa pou geri twa," to oblize geri. Amen. Si to pa pe geri, ena kiksoz to'nn rate kelkepar. Eski zot lamem la, me frer, me ser? Parski kan Bondie inn angaz li dan kiksoz, Die, li enn Die fidel. Kan li'nn angaz li avek lepep Izrael pou li tir zot de Lezip, li'nn tir zot de Lezip. Me seki ti grav ladan, se ki kan ariv ler pou sorti de Lezip, lepep Izrael inn telman abitie, li'nn telman kontan Lezip ki li nepli anvi ale. Mo pa tro tann zot. Kan Die dir li pou pran so legliz, li pou amenn li enn lot dimansion. Li pou pran so legliz, li pou amenn li dan enn flo, kot Lespri Bondie manifeste, kot bann don de Lespri manifeste, kot li pou pran so legliz, li pou amenn li dan enn flo de mirak e de gerizon e de delivrans, me frer, me ser. Le problem ki arive, legliz inn abitie li avek so konfor. Parski si ou kontign fer kiksoz parey, napa atann pou trouv enn lot rezilta. Ena kiksoz bizin sanze pou koumans trouv lot rezilta. Eski zot lamem la, me frer, me ser? Die, akoz so lalians, akoz li fidel a so lalians, seki li'nn dir, li pou fer li. Seki li'nn dir, li pou akonplir li. Me, me frer, me ser, eski nou, nou pe fer nou par de lalians? Eski nou, nou determine pou fer nou par de lalians? E enn lot kiksoz ki nou ti koze, se perseverans. Perseverans, non pa dan lapriyer, me perseverans dan lepriyer. Li inportan, me frer, me ser, ki legliz, ki sakenn de nou, nou bann kikenn ki priye. Mo konpran ki ena moman nou deroute de lapriyer. Ena moman ki nou anvi, me nou fatige. Ena moman ki nou anvi, me nou pa kapav. Ena moman kot bann sitiasion de lavi finn telman anvironn nou, finn telman akapar nou ki nou pa kapav priye. Me, me frer, me ser, inn ariv ler pou nou sekoue noumem. Amen. Inn ariv ler, me frer, me ser, si ou anvi trouv lame Bondie, les mwa dir ou, ou pou trouv lame Bondie. Amen. Me sa lanvi la, sa dezir la, ziska ki pwin ou anvi trouv lame Bondie? Ziska ki pwin ou determine pou trouv lame Bondie? Parey kouma enn kikenn ti dir, li dir, "Si fale mor, me mo pa pou kit lipie sa Bondie." Amen. Me, me frer, me ser, kan ou, ou'nn desid pou al delavan, kan ou, ou'nn desid pou priye, kan ou, ou'nn desid pou intersede dan laprezans de Die, kan ou'nn desid pou rod lafas de Die, me frer, me ser, dir mwa, ki kapav aret ou? Personn. Personn, me mwa, mo pou dir ou, boukou kiksoz inn aret ou. Boukou kiksoz inn aret ou. Sa freser liver la ki dir, fasil, fasil pou priye. Fasil pou nou. Eski zot lamem la, me frer, me ser? Nou anvi, me anvi avek determine, se de kiksoz diferan. Kan ou determine pou kiksoz, napena nanye ki pou aret ou. Amen. Pe inport ki pou prezant devan ou, ou pou fonse, ou pou kontign fonse. Amen. Eski zot lamem la, me frer, me ser? Parey kouma ena dir, ena pou rod met baton dan larou. Mem zot pou met baton dan larou, si fale ou a kit bisiklet la, ou al marse. Eski zot la mem la? Me nanye pa pou anpes ou al de lavan. Amen. Eski zot la mem la? Mo rapel enn lepok, nou ti pe fer bann reyon de priyer a lamer. Nou ti pe fer sa lamer parski nou pa ti ena plas pou fer li. E defwa, kan nou ti dir tel zour pou ena reyon de priyer tel ler, nou esey organiz nou pou ale. E la kot nou ale, tre souvan, nou ena enn transpor, de trwa dimoun pe rant dan enn transpor, nou pe ale, sertin pe vinn lor motosiklet, me sa ariv enn moman done kot arive enn problem avek transpor, enn problem avek motosiklet, e pena transpor pou ale. E tre souvan, kan pa ti ena transpor pou ale, nou ti dir, be bon, si pena transpor pou ale, be swa nou remet li enn lot zour, swa nou trouv enn lot plas pou nou fer li. Me apre, Die inn amenn nou dan lot nivo pou konpran, dan lot nivo. E la, nou finn et determine. Nou vinn enn nivo kot nou ti ena enn determinasion. Kan nou dir, tel zour, tel ler reyon, loto pa loto, motosiklet pa motosiklet, letan, soley ou lapli, nou determine, nou pou laba sa ler la. E sa zour la, kan nou desann, mo rapel tre souvan, inn ena moman kot efektivman pa ena okenn transpor pou nou desann. Nou marse, nou ale. Eski zot la mem la? Amen. Inn ena sa bann moman la, kot ena dan pe desann, pe vinn dan reyon, inn fer aksidan, inn tonbe lor motosiklet, inn kit motosiklet, inn vini. Eski zot la mem la, mes frères, mes sœurs? Kan ou'nn deside, kan lepep de Die inn ena enn determinasion parey, kot nanye pa pou aret ou, ou pou fonse, ou pou perse. Amen. Inn gagn kelke zane de sela, ti ena reyon isi dimans e mo ti pe vini pou prese sa dimans la. E mo rapel mo pe vini lor semin. Ariv enn moman done, pandan ki mo pe vini, mo'nn ariv lamwatie semin pou vini, mo pez frin, pena frin. Mo krwar ziska zordi, mo pa'nn dir sa personn. Mo pez frin, pena frin. Mo esey aret loto la, mo'nn resi ralanti loto la, mo'nn roul dousman, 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 me mo'nn vini. E mo'nn pran loto la, mo'nn ale, apre lerla nou'nn al get reparasion. Eski zot la mem la? Napena ni akselerater, ni frin ki pou anpes nou, mes frères, mes sœurs. Kan nou determine, pe inport ki prezant devan nou, nou pou ale. Amen. Inn ena bann moman kot pa ena loto, inn bizin pran bis, nou'nn pran bis. Inn ena moman kot pa ena loto, aswar pena bis, nou'nn bizin marse, nou'nn marse, mes frères, mes sœurs. Amen. Me, mes frères, mes sœurs, kan ou determine, ou pa pou get lapli, ou pa pou get soley, ou pa pou get transpor, ou pa pou get ou leta. Mo rapel enn fwa, sete premie fwa ki nou ti pres an profonder lor le parle an lang. Sete, mo rapel bien, an 2009 par la. Nou ti pres an profonder sur le parle an lang. E sa zour la, mo rapel, e kelke zour avan sa, mo ti pas par enn lexperyans ase, pa ase, tre douloure dan sa mem semenn la. E dan sa mem semenn la, se samdi, ti bizin aport sa mesaz la. E de zour avan, deza mo pas par enn sitiasion. De zour avan, mo gagn lafiev for. Le zour ki bizin pres sa mesaz la, lafiev for, mo pe dir ou. Apenn pe kapav debout lor lipie. Me mo dir, Segner, to parol bizin et prese. Mo'nn ale sa zour la. Pa kapav asize. Mo pe asize, mo pe tranble koumsa lafiev. Me mo dir, Segner, to parol bizin et prese. Amen. E sa zour la, mo resi deboute. Mo resi pres le mesaz. Letan mo fini prese, ou kone kan ou gagn lafiev, ou depanse, kouma ou ete apre? Apre sa, ou gagn enn kalite fre. Apenn mo'nn resi rant lakaz, me mo ti determine pou aport seki Bondie inn apel mwa pou aporte se zour la. Amen. E mo'nn fini pres seki bizin prese, mo'nn fini, mo'nn ale, et cetera. Me le semenn ki'nn vini apre, bann rezilta, bann temwagnaz ki mo'nn tande, mo mem mo dir, waw, si mo ti get lafiev, si mo ti get sitiasion, e sa mesaz la pa ti et prese, get komie temwagnaz nou ti pou rate. Get ki lexperyans sa bann kikenn la inn fer. Me, mes frères, mes sœurs, kan ou determine pou fer le travay de Die, napa nanye ki pou kapav aret nou. Amen. Kan le pep de Die inn deside, mes frères, mes sœurs, nou pou ale pou konkerir. Amen. Persévérance dans les prières. E enn lot kiksoz ki nou ti koze, nou ti dir, cherche la face de Dieu. Zot kone, mes frères, mes sœurs, kan nou imilie nou sous la main puissante de Dieu, si nou detourn nou de nou movez vwa e nou cherche la face de Dieu, Dieu pou geri nou pei. Dieu pou geri noumem dabor. E nou ti koz osi, mes frères, mes sœurs, lor kouma, kan nou lam li prospere, se la, mes frères, mes sœurs, kot nou koumans prospere. E ena diferan parti nou lavi ki bizin prospere. Me kan nou lam li prospere, mes frères, mes sœurs, nou pou prospere à tous égards. Eski zot la mem la? Matthieu le chapitre 26. Matthieu le chapitre 26, le verset 41. Matthieu chapitre 26, le verset 41. Li dir, veillez et priez, afin que vous ne tombiez pas dans la tentation. L'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. Veillez et priez. Konbien ki'nn deza tann sa verse la? Personn. Pa fer nanye, les nou relir li alor. Veillez et priez, afin que vous ne tombiez pas dans la tentation. Lespri, li dispoze, mais la chair est faible. Mes frères, mes sœurs, toultan nou dir ki Die pe resers enn legliz ki bouyan. Enn legliz ki bouyan, non pa enn legliz ki tied. Mo pa tro tann zot. Amen. Eski zot kontan res tied? Non. Eski zot bouyan? Amen. Eski zot bouyan? Amen. Prouv mwa, montre mwa bann sign, bann mirak, bann prodiz ki pe abonde, kot dimoun pe telefone, pe dir, "Ey, dokter pa pe kapav fer nanye pou twa, al sa legliz la." Reponn mwa, bann frer, bann ser. Sa, mes frères, mes sœurs, seki mo dir la, li petet paret koumadir enn fim. Li petet paret koumadir nou pe rakont zistwar. Me les mwa dir ou, mes frères, mes sœurs, c'est la réalité du royaume des cieux. C'est la réalité de sa royaume la, mes frères, mes sœurs. Nou enn pep ki viv surnaturelman, mes frères, mes sœurs. Nou enn pep, mes frères, mes sœurs, ki bizin viv bann sign, bann mirak, bann prodiz tou le zour de nou lavi. Amen. Fode ki, mes frères, mes sœurs, telman nou labous kontan koze, hein, nou labous si pa pou kapav kontenir, pa pou kapav rakonte, telman ena kiksoz pou rakonte, Amen. telman ena mirak pou rakonte, hein. Ziska nou bizin, mes frères, mes sœurs, ariv a enn nivo kot, koumadir, nou abriti, telman pa pe kone ki mirak pou rakont avan, ki mirak pou rakont apre. Eski zot la mem la, mes frères, mes sœurs? Telman ena mirak, telman ena prodiz ki nou nepli kone lakel pou rakonte. Eski zot la mem la, mes frères, mes sœurs? Bann sign, bann mirak, bann prodiz, li akonpagn seki krwar dan laparol de Die. Legliz, mes frères, mes sœurs, li pa sipoze et sa legliz ki nou kone, ki nou goute la. Li sipoze et boukou plis ki sa. Enn legliz ki bouyan, mes frères, mes sœurs. Enn legliz ki bouyan. Me Labib dir nou veye e priye. Lespri li bien dispoze. Nou kapav determine, nou kapav anvi, me laser, li pou ralanti nou. Laser, li pou retenir nou a sak fwa, mes frères, mes sœurs. Kan bann disip inn ale pou priye, Zezi Kris inn al priye, a sak fwa li vini, li retourne, li trouv zot, ki zot pe fer? Li trouv zot pe dormi. E Labib dir nou, Kris li dir, veye e priye. Kan li dir veye, se pa veye ki pe pase toutotour. Isi, dan sa verse la, kan li dir veye e priye, li dir ou pa dormi e priye. Amen. Bann disip, sak fwa li retourne, bann disip pe dormi. Li dir zot, kouma zot pe dormi? Li reale, li revini, zot pe dormi mem. Li reale, li revini, ena lizie lour pe get li, pa pe kapav mem get li. Labib dir nou sa. Me veye e priye. Mo pa pe dir ou pa dormi ditou. Konpran mwa bien. Ena enn moman ou lekor li bizin repoze. Me ena enn moman, mes frères, mes sœurs, remark bien kouma zot koumans priye, somey trap zot. Mwa, defwa, arive kot vreman somey trap mwa parski mo fatige. Defwa, mo bizin, mo oblize dormi enn tigit, rekipere pou ki mo kapav priye. Amen. Parski sinon mo fatige. Eski zot amenn la, mes frères, mes sœurs? E sirtou la an iver, krwar mwa, mes frères, mes sœurs, ala bon pou priye la. Mo pa tro tann zot. Mes frères, mes sœurs, veye e priye. Kan li pe dir ou veye e priye, inn ariv ler, inn ariv lemoman pou vizilan. Pou kone ki pe pase, pou kone ki pe rantre, ki pe sorti. Kan nou ti koz lantre nou lam, li inportan ki nou veye ki pe rantre e ki pe sorti, mes frères, mes sœurs. Veye ki pe rantre, parski seki pe rantre, li pou desann, li pou kre kiksoz dan nou leker. Kiksoz ki pe rantre, mes frères, mes sœurs, se de sa labondans samem ki nou labous li pou koze. Amen. Se seki ena an abondans dan nou leker, se samem ki pou sorti par nou labous. Mes frères, mes sœurs, ranpli oumem avek laparol de Dieu. Amen. Ranpli oumem avek larevelasyon de Dieu. Koumsa, lerla, seki pou sorti, se laparol de Dieu. Kan lediab vini pou kraz ou, se lepe de Lespri ki pou sorti. Amen. Mes frères, mes sœurs, veye e priye afin ki ou pa tom dan latantasion. Ki tantasion? Latantasion de ne pa priye. Ki tantasion? Latantasion pou perdi sa determinasion la. Ki tantasion, mes frères, mes sœurs? Sa tantasion pou tir ou regar lor laparol de Dieu, pou tir ou regar lor seki Bondie inn dir e pou met li lor lezot kiksoz. Me, mes frères, mes sœurs, kan ou veye, kan ou priye, kan ou tenir debout, kan ou priye, kan ou intersede, kan ou intersede, kan ou zene, kan ou priye, mes frères, mes sœurs, ou vey à cela avec une entière persévérance. Mes frères, mes sœurs, tôt ou tard, ou pou trouv lame Bondie pou azir dan lot fason. Ou pou trouv enn explozion, bann sign, bann mirak, bann prodiz koumanse dan ou lavi mem. Amen. Mes frères, mes sœurs, na pa vinn dir mwa ou pou trouv bann sign, bann mirak, pardon, bann prodiz dan legliz. Avan ki ou trouv li dan legliz, ou bizin trouv li dan ou prop lavi. Amen. Avan ki ou trouv li dan legliz, mes frères, mes sœurs, Dieu li pou azir odedan de nou, apre li pou azir, li pou kapav azir atraver de nou. Me ena bann kiksoz, mes frères, mes sœurs, dan nou laser. Kouma enn fwa nou ti koz lor bann zev de laser e bann zev de Lespri. Deza, mes frères, mes sœurs, nou bizin renons a bann zev de laser. Nou bizin detourn nou de nou movez vwa. Nou bizin, mes frères, mes sœurs, konbien fwa zot inn ekout laparol de Dieu? Konbien fwa zot inn tande, zot bizin bouz dan Lespri, zot bizin priye? Konbien fwa, mes frères, mes sœurs, zot inn tande e zot kone ena kiksoz dan zot lavi ki zot bizin aret fer? Me zot ankor pe fer li. Mem si zot inn tann laparol de Dieu plizier fwa, zot kone ki Bondie dir lor la, me zot ankor pe fer li. E nou ti dir, si ou anvi vreman aret fer li, dir Bondie ed ou ladan. Me si ou pa anvi aret fer li, la li vinn enn lot kiksoz. Eski zot la mem la, mes frères, mes sœurs? Kot latantasion li vini? Kan, mes frères, mes sœurs, ou'nn koumans lesoz an espri, kouma lapot Pol dir nou dan Galat, aster zot pe anvi kontign dan laser. Kifer li dir sa? Li dir kouma osi vit ki sa zot inn detourn zot de levanzil pou atas zot a enn lot levanzil. Kifer, mes frères, mes sœurs? Parski kan nou koumans rant dan sa motivasion la, kan nou koumans penetre dan lesoz de Dieu, mes frères, mes sœurs, nou laser, li zwe nou bann tour. Eski zot la mem la? Nou koumans bouz dan Lespri, gloire à Dieu. Me ena moman, sirtou o koumansman, nou pa ariv disern ant lespri e lam. Nou pa ariv disern ant lespri e laser. E boukou kiksoz nou arive fer dan laser, pansan ki nou pe fer li dan lespri. Mes frères, mes sœurs, si nou pa ase veye e priye, mes frères, mes sœurs, nou bann sans spiritiel, li pa pou ase sansib pou detekte le bien, le mal, pou detekte lesoz ki vinn di Sintespri ek lesoz ki vinn de noumem. Eski zot la mem la, mes frères, mes sœurs? E tre souvan, lesoz ki vinn de Lespri, li pou tir ou dan ou konfor. La kot ou'nn abitie priye enn fason, ou'nn abitie priye enn manier, la kot ou'nn abitie fer lesoz enn fason, la kot ou'nn abitie fer reyon enn fason, la kot ou'nn abitie prepar ou enn fason, la kot ou'nn abitie al priye pou dimoun enn fason, la kot ou'nn abitie pres levanzil enn fason, les mwa dir ou, kan Lesintespri rant ladan, li pou sanz tou ou fason de fer. Ou pou bizin al dapre li e non pa dapre ou. Amen. Eski zot la mem la, mes frères, mes sœurs? Mo dir ou enn sinp zafer. Tre souvan, kan nou vinn reynion, nou kone pou koumans par lapriyer. Nou kone apre pou sant kantik, pou loue, pou adore. Nou kone apre pou ena lansegnman. Nou kone apre nou pou pran Lasenntsenn. Nou kone apre pou ena lezofrann. Nou kone apre pou rann gras pou al lakaz. Me les mwa dir ou, kan Lesintespri met so nene ladan, lesoz pou nepli parey. Kitfwa, avan reynion koumanse, me frer, me ser, mirak inn fini koumans arive. Kitfwa, me frer, me ser, avan dimoun koumans vinn la lematin, me frer, me ser, reynion la inn fini koumanse. Petet kot ou pe dir nou pou koumans par lapriyer, ou pa gagn letan koumans par lapriyer, ou trouv lansegnman inn vini. Petet kot ou pe dir pou koumans par lapriyer, ou trouv pa gagn letan koumans par lapriyer, tou dimoun inn rantre, pe loue, pe adore. Amen. Mo pa tro tann zot. Amen. Me frer, me ser, les Lesintespri azir. Napa fer kiksoz par nou fason de fer, par nou tradision, parski nou abitie fer li koumsa, parski kan nou fer li koumsa, pep la kontan, alor nou pou fer koumsa mem. Non, me frer, me ser, se pa sa pep la ki ou bizin pler. Se Bondie ki ou bizin pler. Eski zot dan mem la, me frer, me ser? Kan nou fer kiksoz, nou get seki Bondie dir. Kan Bondie dir, ale dir sa, ou ale, ou dir sa mem. Napa akoz enn frer, akoz enn ser, ou modifie seki ou panse, ou modifie seki ou bizin dir. Ou al avek seki Bondie inn met dan ou leker pou dir. Amen. E priye, veye e priye, intersede, me frer, me ser, veye e priye, afin ki vreman Die kapav gid ou dan Lespri. Amen. A sak fwa, kouma lapot Pol dir nou dan Efezien, so lapriyer pou legliz, seki li priye ki Die donn sazes e revelasion dan lakonesans de Die. Me frer, me ser, nou bizin sazes, nou bizin revelasion dan lakonesans de Die. Me tre souvan, nou kapav vinn avek konesans, nou kapav vinn avek nou prop sazes, me frer, me ser, li pa pou marse. Akoz samem, semenn ale, semenn vini, legliz ena enn sanblan ki li pe progrese, legliz ena enn sanblan ki ena kiksoz pe pase, me larealite nou pa trouve. La kot ena prezans Bondie, ena laglwar Bondie. Amen. La kot ena prezans Bondie, me frer, me ser, ena bann sign, ena bann mirak, ena bann prodiz. Me frer, me ser, sanz nou fason de fer, sanz nou fason de priye, sanz nou fason fer kiksoz pou Bondie, me frer, me ser. Napa krwar akoz dezane e dezane ou'nn fer li koumsa, ou pou kontign fer li koumsa. Si ou pou kontign fer li koumsa, ou pou kontign trouv mem rezilta. Mo redir, me frer, me ser, napa fokaliz lor bann sign, bann mirak, bann prodiz. Fokaliz lor laprezans de Die. Ou regar li pa fixe lor lot kiksoz, ou regar li fixe lor Zezi. Amen. Ou regar li fixe lor laparol vivant. Ou regar li fixe lor larevelasion ki vinn de Die, me frer, me ser. San Bondie, nou pa pou kapav. Me mem si nou determine, me frer, me ser, veye e priye. Veye e priye, parski latantasion li pou vini. Latantasion pou derout ou, pou reamenn ou dan lesoz de laser, li pou toultan la. E se enn kiksoz ki ou pou bizin toultan veye. E pli ou rant dan profonder, pli profonder pou veye e pou priye la, li sanze, me frer, me ser. Fason ki ou ti pe veye, priye lontan. Zordi, kan ou rant dan lot profonder, ena enn lot fason, enn lot nivo ki ou bizin veye e priye. Parski lediab, li sibtil e li pou vini pou infiltre. Li pou vini pou infiltre. E pli ou rant dan leprofonder, li pou esey infiltre li dan enn fason kot ou pou krwar li dan lespri seki pe arive, alor ki li pa dan lespri. Akoz samem, veye, priye e ena le disernman. Dir Bondie donn nou sazes, donn nou revelasion, donn nou disernman, sirtou an se ki konsern le minister e les choses du ministère. Eski zot la mem la, me frer, me ser? Veye e priye. Parski si nou pa veye, nou pa priye, ou pa pou mem realize kiksoz pou infiltre. E kan kiksoz pou infiltre, ou pa pou kone. Kan ou pou kone? Kan ou sorti ladan. Me ou pa kone konbien lane. Parey lepep ezipsien, konbien lane zot inn fer dan lesklavaz. E mem kan ariv ler pou sorti dan lesklavaz, zot inn abitie avek sa konfor la. Zot kone enn legliz kot ena bann sign, bann mirak, bann prodiz. Se pa enn legliz fasil sa. Ou krwar fasil sa? Zis nou tap lame, gloire à Dieu, ena mirak, prodiz, alelouya, nou kriye, nou sante. Non, mes frères, mes sœurs. Pou ki ena tousala, pou ki mintenir tousala, fode ki Die inn pran sa pep la avan, inn amenn li dan enn nivo pou mintenir tousala. Parski ki serti ena sign, mirak, prodiz, apre de semenn, nou bliye tou, nou perdi tou. Kifer? Parski nou pa'nn konn veye. Me Die anvi apel nou. Die anvi ki nou konpran kouma veye e priye. Lerla li pou amenn nou dan sa nivo la, kot nou pou trouv bann sign, bann mirak, bann prodiz. E kan nou ariv sa nivo la, nou pou kone ki fode pa nou les sa perdi. E nou pou kone kouma nou pou mintenir li. Nou pou kone kouma pou gard legliz dan sa flo bann sign, bann mirak, bann prodiz la. Kifer? Parski nou'nn aprann de Die. Die inn revel nou kouma veye e priye. Non pa enn om ki'nn revel nou sela, me Die. Kan Die revele, li diferan. Kan enn om revele, li diferan. Kan enn om rod infiltre kiksoz, li enn lot kiksoz, mes frères, mes sœurs. E san enn disernman profetik, ou pa pou kapav detekte sa bann kiksoz la, mes frères, mes sœurs. Akoz sa mem, mes frères, mes sœurs, veye e priye. Les Bondie amenn legliz, parski kan pou ena bann sign, bann mirak, bann prodiz ki pe abonde dan legliz, mes frères, mes sœurs, sa legliz la, li pa pou kapav enn legliz ki vini tradisionelman. Sa legliz la, li pou bizin enn legliz ki, kouma dir, enn dinamit dan lapriyer. Amen. Fode ena enn explozion dan lapriyer. E fode ena enn legliz ki kontinielman pe priye, pe priye, pe priye. Non pa zwenn pou rakont lasemenn, me zwenn pou priye. Eski zot la mem la? Amen. Ena so moman pou tou kiksoz. Ena moman pou nou exort lezin lezot. Ena moman pou nou partaz nou bann temwagnaz. Ena moman pou nou ankouraz lezin lezot. Me ena enn moman pou priye osi. E mes frères, mes sœurs, kan legliz pe abonde dan lapriyer, mes frères, mes sœurs, Die pou amenn nou dan enn lot nivo revelasion. E kan Die amenn son legliz dan enn lot nivo revelasion, Die pou amenn son legliz dan enn lot nivo kot nou pou trouv bann sign, bann mirak, bann prodiz, kouma zame nou trouve. Mes frères, mes sœurs, tou seki zot inn tande osi, kan ou tann laparol de Die, li pa pou servi ou nanye tan ki ou pa medit lor la, tan ki ou pa met li an pratik. Tou seki zot inn tande, mes frères, mes sœurs, tan ki zot pa met li an pratik, zot pa pou trouv okenn rezilta. Li inportan, nou ekout laparol de Die e nou met li an pratik. E mes frères, mes sœurs, Die pe prepar son legliz. Kan mo dir Die pe prepar son legliz, se pa zis legliz isi, se son legliz. Pe inport kot li trouve, kat kwin lil, Die pe prepar son legliz pou bann sign, pou bann mirak, pou bann prodiz de dernie tan, kouma zame nou trouve. Amen. Mem, mes frères, mes sœurs, tou seki inn pase dan lepase, a Moris ou ayer, nou trouv bann legliz kot vreman ti ena bann mirak, bann prodiz extraordiner, kot bann dimoun pe kit lopital, pe al legliz. Ou pe tann mwa la? Dimoun pe kit lopital, pe al legliz. Parski kifer? Zot inn realize. Mem si zot pa ankor krwar dan Bondie, me zot inn realize, zot inn kone ki vremem ena enn gran Bondie. Amen. Zordi, kan lemond koz legliz, zot dir, "Ah, bann la, be zot parey kouma momem, zot si zot dir gro gro fler kouma momem. Zot si zot koz parey kouma mwa, zot si zot plegne kouma mwa, zot si zot fer palab kouma mwa." Eski zot la mem la, mes frères, mes sœurs? Me si nou parey kouma zot, ki diferans? Si nou parey kouma zot, ki mesaz, ki bonn nouvel nou pou al donn zot? Amen. Eski zot la mem la, mes frères, mes sœurs? Me lemond bizin rekonet ou enn lot kikenn. Amen. Lemond bizin trouv an ou enn lot kiksoz. Lemond bizin trouv sa Bondie dan ou la. Amen. Eski zot la mem la, mes frères, mes sœurs? Amen. Lemond bizin trouve. Kifer? Parski kan ou pas letan dan prezans ou Papa, ou sers lafas de Die, ou pas letan dan so prezans, ou kone kouma ou ete? Ou kouma dir enn leponz sek. E Bondie inn vid so prezans dan ou, inn vid delo dan sa leponz la. Amen. Enn leponz, inn vinn enn leponz mouye. Kan ou lev li, kot ou poz li, li pou fer tras. Amen. Kan dimoun pou get ou, li bizin trouv Bondie. Alelouya. Kan dimoun pou get ou, li bizin trouv ou Papa. Eski zot la mem la, mes frères, mes sœurs? E non pa kan li get ou, li dir, "Ayo. Swadizan mision sa, me fode get so lavi. Swadizan mision sa, li pli pir ki mwa." Ah, mo'nn tann monn koz koumsa, hein? Amen. Me, me frer, me ser, fode pa legliz li koumsa. Amen. Akoz samem nou pa pe trouv seki nou bizin trouve. Oumem isi ki la, analiz oumem. Gete oumem, ziz oumem. Idantifie oumem, gete dan oumem, examinn oumem. Gete, kan mo'nn ekout laparol de Die, eski mo'nn met li an pratik? Seki mo'nn tande, bann kiksoz di pase, bann kiksoz de laser, ki mo bizin large, mo bizin kite, mo bizin arete, eski mo'nn met sa an pratik? Eski mo'nn aret fer li? Si pa pe kapav, Segner, ed mwa, mo anvi sorti ladan, mo anvi arete, ed mwa. Bondie pou ed ou, mo frer, mo ser. Amen. Amen. Me eski nou'nn fer li? Si nou pa'nn fer li e nou pe atann pou vini toule dimans, pou trouv mirak, pou trouv prodiz, les mwa dir ou enn bonn nouvel se matin. Si ou kontign koumsa, ou pa pou trouv nanye. Me mo ena enn deziem bonn nouvel. Si ou sanz ou fason de fer, ou pou trouv kiksoz. Amen. Si ou sanz ou fason de fer, ou al dan fason de fer ki Bondie inn dir, ou pou trouv kiksoz. Parski Die, li fidel, Die, li enn Die de lalians, Die, seki li'nn dir, li fidel pou akonplir seki li'nn dir. Mo Bondie, li enn Bondie de mirak. Mo Bondie, li akonplir so parol par bann sign, par bann mirak, par bann prodiz. Amen. Amen. Me frer, me ser, ki bann mirak, bann sign, le boner, lagras de Die, li akonpagn zot. Amen. Me, me frer, me ser, demer sou laparol de Die. Ki lagras Bondie li avek zot, me frer, me ser. Les nou met